Ia, whakaro whātu i le tātou mātanga le nei whiawhi. Ia ona o le tātou pōkalama māsani pēo na tātou whaatara noa, whaatena ona tātou whituwha i eile a whionga le tua, i lungo le nei penga ta whailangi. Ia, whaataro whātu le au mea mamai, mesi o ma ua le nei, whaatara noanga, ia. I ele li, tai le lofo le tua, le au tātou tui whiloai. I le manuia, ma le angalelei, ma le lofo le tua i lana tausinga. Ia, mesi, o lana whaasoa mana, ma lana fua i o tātou tangata i le suifua, ma le ola e fua i mai e le tua i o tātou tangata. Ia, pataro whaatu i au ono toki le tua, mo lātou whatua, mesi fua i le auso, o ma au mea mai, ia, māsani. Ia ona tātou tala noa, whaasoa, whaalongolongo, ia. I le nei lava porkalama, ia o se porkalama. E leo le ingo le lotu, e leo le ingo se tasi. A o le suafa lava o Iesu Keriso. O le lava suafa, o le suafa e mawhai ona tātou mafutai. Ia e mawhai foi ona tātou whaasoa. Ia e mawhai foi ona tātou langonai. Le fina ngalo le tue ala le ngalue mai o le mana o le nganga pa ia. Ia le na fiafi ia, whaataro whatu, i uo mai masani, e mai se fo i le pa ia, ma le mamalu e maua le nei whaatana noanga, i lungo le nei, penga ta whailangi po lungo le miria. Ia, malo se fua, malo le taupati, ia le li i ono mea le lei me sili e whaia pēa mo tātou. Ia, au te tono le nei fiafi, ia, o le nei pokalama, ia, o se pokalama e whai pēa, iwa yaso, na fua, sa tofi masto nai, ia ona o le upu o le tua. Bua na o le upu o le tua e tātou te tātana noa. Ia, po le ha hoi se mea e fina ngalo i le tua, ia o se whaasoa fo i e tātou te whaasoa a ina i e tātou nofo malama ma nofo manino. E tusa o le awhionga le tua. Ia walanga o le upu o le tua, ia, whai marakala Iesu. E mawai le langi ma le larolangi. Ia aolana upu po olana awhionga. E le mawai longowi. O laua iei maa whaavavau. Laua wha iei kong whaavavau. O le whaavavau le malaia, o le whaavavau le mangia. Ia, ma le fina ngano whaali o le tua i lona rofa tūnoa. E ala ia Iesu. Peila o le mea le tātou te tuli matai, o le upu. Langa o le upu na mafuai mea uma. Ai, ia e leo koe pō se lilo. E leo koe iai fo i se langona pō liuli tangata kerusiano po tangata o le tua. O e wa nofo malama i tusa. O le fina ngalo le tua e ala ilo naro pelo i Iesu Keriso. Wa liu kingo le upu. Kau ki kalango le upu, a ua umanga liu kingo le upu. O le ala ua koe fo i le upu. Sa liu kingo. A o ka koula, lea tātou te tau a vea. Langona, ia e mese o fuafuanga. Ia mane whaatinongo le upu, a wale a ngai atu. I le ngata le au keusiano a le upa ia. A o le eka le sia filifilia le tua. Wa o te taritonu ia, anga le ai le upu. E le ai sesi e le ma, e kau ke ngofo pongsa, wa le mele ia o le ai kau ke whaalongolongo. Ia awa onga, ia e mese fo o la ngona o lotu. Ai, o le mangai o le mea peon kako uroa le awhionga le tua. E mangingo i o mea nga sawa Iesu. E isau Iesu se loko. E ne isau Iesu po ai nga sawa whamai. O longa ka maa, nga sawa whamai, sawa whai le fina ngalo lonta maa. Laile langi, ai whai ile laro langi. Lea lai kako ke fetufa ia i le awhionga le tua langa o Iesu musawea. E whaakau uma pero fetanga ma mea uma e kuso lea. O fola folanga le upu mai ale whenga inga kuai.
inga ua pa ule ua ika ngaka, pamaia, e whāngau. O le fatu I kokongo o le whiwhini. Ia, whāngau ngake kui momo, le ulu o le ngaka. Ioe. Ia, vai mai foi perfetanga va mai kala. Kusia ngu mela e lufu whawa kusufu ka mai. O ke ilo aku o ia. Ai le la ka mai. E a fua mai a ingo ia kupu mai atua e ailea. Se ku wao kupula. Ma mao i o le mea, o longo winga o na ufa matalanga. Ua levang sa ungia le tua ma ko para amo ngaru e ka ufaise mea inga ia. Se ku oi le ngu o le ku. E mai le ku aua e ke se ku ua le ngu o umanga. Wha mangu iei. Le ka ua na le upo le ku. Kau ke iloa. Ua levang wha ka akia. Ua levang wha ali mai ala I perfecta. Le a fionga le tuela ia Yesu. Ia. Uskusia I sei o ame uma. Pion kako whaangolongo le upo Yesu e mawai langi malala langi a le upo le mawai. Ia e whai kau le ongo lima whai upo fikua. Kau le lua ia e penga voi le ongo. Rai ei ko kong le langi fou ma le lalo langi fou. O longo winga la kau ke kala ngoa le upo. E a ngai o le langi fou. Ma le lalo langi fou. Aisha, nanga o le langi ma le lalo langi fou. E le ko Yesu oki. A le kau ke iai I le lalo langi. Kau ke fiola e kau ke fiola. Ai whaaktaina I le tua o ngolanga upu. O le upu e wha mangingum wha manamalam. E wha ali mai e fo I le finangalo le tua. E le ngaka o kākou ngei Samoa. Ia o Alaska le whae koeta le kako mafukanga ngei fiaf. Ioi. Ao e whalongolongo. Ao e mai kau mai mai e. Mai lo mai la ngona lea. Le si uleo le fionga le tua. Ia. O me whaali mai mwhai loa mai. Inga ia e loa ma o loa ma e mana malam kako mana malam. E lei pai a fua e le kuranga. Inga ia ngofo mana malava, ngofo mangingo. Ngofo ia I loa le lei. Le ami o tongo le tua. Malona fina ngalo lofo le lalo. Ia. O le upuna e kaunga whaa. Whaali I le afiafi, wha makala le afiafi, o le upu ke mangao, whaalia. Iena ufai kaua kua se wha marosi mo mo ka kou ngai afiafi. Kamai, ule ai fo se ta ofi, ese, e sili lavo le nei upulilo, la le ami o tua. Ua whaali mai le tua I le tino tangata. Ua whaalia lana ami o tongu e le anganga. Ua maai e angeru, ua tala aina atu inu ese. Ua whātua tua iai o I le lalolangi. Ua aveina I le manui. Ma ngai au pui a Paulo ia kimo ke wa mua Timoteo mta po toru fa suono le upu le ufa mafa mai. Wa le ai fo I se ta ofi ese. E sili lavo le nei upulio la le ami o tua. Whaari mai le atua I le tino tangata. Whaalia lana ami o tonu e le anganga. Wa ai e angelu tala ina atu inu ese. Wa whaatua tua iai o I le larolangi. Ua aveina I le manuia. Ya. Ora mangai ia Masau Yesu e kingo kangaka o le upu. Pe o kala iongi ua liu tino tangata le upu. Le loko. Sa mako kango sa mako maka sa mako mafu. Sa mako ai ma le upu. Ya. Le ua whaalia le tino tangata. Le ua whaalia le upu mon. Le ua whaalia mai le ami o kongu. Le ua whaalia le whaamaongi o le kua ianga forafanga ianga perfect. Le ua sau Yesu e whakaungu. Ue mai. Ua le ai se toi taufi ese. A whaina e ese si mea o loo loa o ese mai le meanga sau ai Yesu e a mai le o la tanga I le laroranga. E pule lao. E pule o lau whakaukainga ma lau whakau whalai. A leo whai mai Paulo. O le ai se taufi ese. E sili lawa nei upulino. La le ami o tu. O whaalia mai le tua le tino tangata. Rongo wina. O le koi eise si mea.
leo faali kingo le ku kingo kangaka ioi ola me kaunga ko foi ngo faali mai le tu ile chino changa mai le fika ngano le ku wala ngo usikaka o le ola o e foi mo me fa kangaka so o ke le fa ya ko pule a ulau ilau ka ko ngunga male o ngone ele ai ni me ka unye ku e se mo le ku o le o faali mai le tu chino changa faali mai le tu ile Hamilton faali mai le tu ile ia faali mai ia ele nganga ua va ai ange ua kala inga us ka ko mu ese o Yesu le nga mau e ka ko ua ngo ka ke te so ka ai male atu le ka blanga ka si ya le ala ufa mai wali kingo ka ngaka le ala ufa ali ile ami o ku male ami o tonu ile io ele ai se me ka o se ku ese rumo le ku ai vai ka e so ko e luas furu fai upo e kolu fa fai mai le fai ka ku kamai kala le ku awani e fai mo oi ni tu ese o ruma awo te fai mo oi se tu pu o tapo se fa tu sa lava o se mele langi lunga o le fanua le lo o le sami o le lo fanua io awo ke fo ye awo fo ke o ngai wa o yo wa lo o le ku fua o le tau yati fana o le ami o le tom a o la to matua e o le tupulanga e tomu mai fa e ino mai a tia a o te alofo i afe o tupulanga o e alofo mai a tia o tausi mai a polo i ngale mea lea o le upu faari o le upu failo o le upu faamakana o le upu ea e kau ti kala ngo au e ke whaia se a kua ese au e ke ifo o le ukala ngomba o le mele sami po le langi e le ma whai un kap aisa lea mo faali mai le tua tino tangat o ia lea e le ko Yesu si mea ngale mea ngapa ua i Solomonga aisa ngai fo Solomonga i kupua ki ya ki mosa ya mele koma o le ase mea o le kau ke iloa o le hai ke iloa ngaua ngaua e ifo i ai mai au a so le mai le kua au e ingo le kua e fua le kua ka ngaka nanga ka ngaka nga whaia le kua au rangi e whaia se mea i o lima ngi e whaia i o lima le se o e ifo i ai e le ole awa onga le luku e le ole awa onga si ka ngaka le ai o le awa onga kuspa ia au angi e whaia se kupua uka e le ma whainga e koe sau e wha sao se mea e au keinge ke oke ala ke ifo kupua dem whai o ka ko whasoa o le upo le kua o ka ko whasoa o le mea whaali mai e le kua ka ko whaia lunga whinga ngaru atia le ale menga vai lua i le ngu o le kua keino e le io ona le keino Solomon ar keino le kali o Solomon asia nga ifo i kupua Solomon ka nga e le mo tupu mka upu sukasi nga sau ioi e sa le o whaali mai le kua kingo ka ngak o ia la le ka koke a vea uma i ailea o ka kula ngonga mo ka ku wha moe mo aisa langa wha mai alu e a winga mai le nganga pa i o le kua e whaali a ke ka kone mea mungu ia le ale menga sau Yesu e whaati ali mai longa malo o i o le kupu o i o le upu mongu manga kua le kaimi manga kua ka kou kaimi nga whai e longa wha msingonga pila ya le lau fai kau a kua le menga pa ua Solomonga la ka kua mo le menga pa ua Solomonga pa mai wami o leanga Solomonga i lumo Iova o le mo kua muli atu o ia Iova e pei o lona tama o tavita ma fai ai le Solomona o le mea maualunga ki mosa le mea leanga mo ia o le kua nga mo ki mosa pa mai ua mai i le maunga lo i lumo o Yerusalema mo loka foi o le mea leanga lea whanong mo loka o le kua amongi
Ia, ia, koe whai mai ua whapea foi ona whai e ia mo ana wa umonu esu. Oe na whaamuina mea manomi, ma whai tauranga i o lātou matua. Pamai, ona to sa leo Yehova ia Solomon, wa ua lilu eseina no noto ia Yehova lea tua o Israel. O le na whaai mai whaalua ia te ia. Mai, maka ukia, ia, lea whai mai, a wana muli muli atu Solomon ia ai sai o lea tua fino sa sai tonu. Ia, lea kua whawhingi. O lea kua le ingi maka. O ia le wa ai le kua le whaalong. Pamai wa, ia, sa sai tonu, ua muli muli fo, ia mele koma le mele ana. Amori, o longa wing, nga ifo, i kupua Solomon. Nga ifo. Mea nganga lenga wha mai Yesu. Le whawhingi lenga sau oe maka maka. Ia, melangka, ia, o le inge le siri lo Solomon. Aisia, nga Solomon nga pa uli a lofa i whawhingi. O a kua o whawhingi nga, o ia wai Solomon. Lenga maa fuonga. Ia, nga whai mai ia, wha mai le kala lenga sau. O nuu nā whetalai mai a Yehova i whalaunga Israel, aua kuke wakia te i lātou, aua whoine i lātou o mai a te autou, wa e moni lātou te whale liu o tau loto, e muli muli o lātou o tua, ua mo tuama na o Solomona ia, vai. Mai lea kua au kuke o kengi o mu ese, langa o kua. Ia, e whai asi malo losi o ngi meo, ia, o le winga o lau whamtalanga, ua makua. Wa nga sala Solomon o lumo leku. Ia, sau lo leo Yesu fo mai. Ia, o lo ingei lea, e sili i lo Solomon. Aisia, Solomon nga pa ui lea lofa i whawhinge. Nga lofa i lea kua i le kaiminga, nga o lea i lea kua i le poko, me uma a le mea nga kupu. Ia, nga koe alu ese le fina ngalo le tu ongo o whawhinge, ia, le winga lau hamkalanga, e le mawhai e ko sale kua, e le fia le kua le morganga e ifo i kupua. E le se mea le leile mea le ifo i kupua, po se mea waka, po se whailonga o le mea le langi po lanongi, po se kamaka pa ia e le mwhai asia, e whaasala e le kua kako. E le lei ana no whaasa o le mea ngā le keiningi, a e maua le ola waa o mai le wala au le kua ke le whaasa o. Ya, e kere ko e fo i mai. You never come back. Langa e fo i mai e su e kuwai lungo le bango o live. Balanga e kalesia. O le au pa ia. O le muu filfilia. O le muu whaakawinga i lono toto. O le au wosi kaulang. Kako ea. Kako e take over inga le mea lenga. Lenga ave ia sakan. Hinanga o sakan. O le angeru sidi. Ya, laku hoi wha maua lunga. O manga o e waku ia ke ia ving alfa afkai le kua e le i sau fua Yesu. Le nau whai kaua kua le mene le nga whai wha msingonga o Yesu e pilak. Mereka ua tali ati Yesu ati. Pese upu mai le nau whai kaua kua le whai koko. Ona toi ufane leo pilako le mota o le li. Ua wala au ia Yesu. Ua whai mai ati. O oe ea le tupu tangata i utai. Ua kali ati Yesu e kei. Pese upu mai ate ai. Ia te oe leo. Pena ta ua au e nisi ate oe. Ua kali mai pilako. Uke se i ukai e. Ua tuina mai oe ia te au e lo nuu. Ma le au osu taulang sini. E sa le mea. Ua e whaia. Ua kari aku Yesu. E le mai le lalolangi neilo malo. A whaia na mai le lalolangi neilo malo. O ua kaua au auma. Inga ngei ku inga aku au. Ia utaia. A ole nei. E le mai neilo malo. Unga whai mai leo pilako ia keia. O le ngā fo e ke se kupu ea fo i oe. Kari aku Yesu. O le lava. O au o le kupu. O le mea le nei na whānau mai ai au. O le mea fo i le nei na o sauai i le lalolangi. Ina ia o muli mau i le upu monu.
o ina to umalama o le upumoni e fa alongo mai la to lo leo o fai mai pila ko ia ke ko le ale upumoni o fai mai le na to e alu le fa fo ia yu te o fai at fo ia te la to o ke le lo se be sa lai yo ko lua me nga e kala ngoa mai Yesu ia pila ko te mi o wang o ia o longa malo ele mai la ni mai le lang ha ia malea o yo le kupu yo o yo kupu malesime o yo le upumoni so ko mai mai lang kala o le mea fo le na o sawai ile la rolangi ina ia o mol mau le upumoni o ina to umalanga o le upumoni e fa longo mai la ko ia nga pe nga ko mai le maka au punefia fa ali mai le ko king kanga lo upumoni sa we fa ali mai le ko o io le o king o kanga kai le ko sa we fa ali mai le mi ko sa fa ali mai le upumoni ia mo le nganga ngi fi ka ku karnganga mo ka ku fa so o le ale me wa va ko le ku mo fa ali le ku fa ali le upumoni ye loa wa fa ali mai le to tinu tanga ai sia be le ia fio fu mai ale fa mai o fa ngau mai ya sa we fa lo le la lo lang fa lo me le ai se me ko ngumi le se me ko nga fa ali mai Yesu le winga o longa malo o le malo le ani tonu o le malo fa maongi nga me fai o le malo le ai ka pule le anga o le malo e kuma oki ale le lofa o fa tu no na o le mea nga lenga sa Yesu o mai o ke le sa ya ngo sa o mai Yesu o e o apula le wingo le lofa le wingo le upu o ke loko le lofa le ka ulang anga le lofa le ku le amai le yong ko su ile sa ile se ka ulang e fai mang kau ke o al kau langa ne fai o Israel ko sang kai kas ya ile ais ka ko bango le au fai mai ai ku sia yong e ko su o fa mai a wa u fa pe la ba nga fa mai le tu la lo a winga mai lo yo e ke ola ke soi fua ke lingai lo langi ka ke ola ya e bo mo le motino fa ali mai le ku ele o ko nge fu se mea a wongi e ma fa wa pe o le lokua le ele leilo wan le luka ia e kalia Yesu e fai mani fao ele kalia Yesu e fai mani fao ngai poloka lawa ngai poloka ngua mafkan ngomaleku ele o ya oile upumong ele o ya oile mi kongo ele o ya oile lo futu no ele o ya oile sa lo koma ya ele o ya ke oile file mu ma ko ele fa nga mo Yesu fumoi fa mai kanal kus he is the Prince of Peace longo wing ole pero initial file mu ai le sa weli kingo kangak ke le yo me na sau Yesu e fa ka mu o iole ole pero initial file mu e ke le file mu e ke o kia e a ngo ma Yesu lo lang a ngo ma le li yo le ola a ngo ma ia I lo lang ya e ke le file mu e o me ale mala au e ia ale me nga ke polonga ma Yesu a ku sa loko po le ka li e ku sa loko fa mau ya le sa loko ma Yesu o mai ke wa ole e malolo ai ya mai la wamo e a moinga ai o ka u oi na no ia ke avea ka ku ave uia ke ka avea ka ku finga ka ma ki ai mangi ngole e sai ni masuko o mangua me uma pe ka ki to kalangia me ye so langa o me nga ku polo fa ku sia e ku polo fa ku ma lo ka ko ma lo mo kingo ile tau longo le afionga le mai anu foi na le loko la ko le ai se me mai le afionga le tu a se ama ku se me le ko nya
Afi ke alo kilo mai ka ka le ke le loku. That's okay o manga. Ai vai e lo le ya e lo tangata e ona fu fa mai ka tu pa ye. Mai Yesu yo ko fu mai yo ko fu mai fu. E ka kau ma le fina ngalo le. Al kala yo ni ia fu mai langi fu e ka kau mo salamo. Inga ia a le salamo fa fenga i lo ka mau ai fa fenga i lo le ma ta tio le ku ka ku. Penka yung kakubo asya. Le si salamo le asya. Le linga. Para ka salamo mo le tuwa ya ka ku le linga. Le ka ku le male ku. Asya. Dango Yesu mo sawe. Ya ka ku le male tuwa Allah. Ilonga ko kolanga ya me ka upa pui. E ya me ka me fai mo pa pui ka ko va male ku. O me ka ki fai. O me le kusa malonga finga ngalo. O me le finga ngalo ye o me ingo ile ku. Le ma fo inga ye le pa ayo ka ko ya nenga le sa loko menga ling ka ko le sa loko nga le pa pupung yo ka ko wa mo le mo nga sala me Yesu amai uma ko wa venga amai uma wa me ko ke mafaki ai alu le loko maulalo alu le nganga fa maulalo alu le li o Yesu ka ko ke mo wa ya lang Yesu le venga ma ko Yesu nga alu nga malanga fa ku ko ngu yepsele ki ele asing ore asingi la ore venga ave nga mamafa me pe ki ai le alo le ku au Yesu o ia nga ke ave ka ku ave wow kinga wow mafakiang wa me wa o ma ya wa parungo ko wa ele nga fakia e ai le lofa ile na sawa ka wa me ka ku mafakia ele ma mai le muf le lofa le tu la ku i me alo nga lofa mai sawa ya Welo fa ke sau ya ma ko le ai alu ile li o le li nga ke magua nga ke maia sa utonga nga ke maia file mu nga ke maia le lofa ka kai ye me nga kala nga ku spoi fa mai Yesu lau for se yo mo ku si ku ye makali ko ngunga o ya o po le winga o ke loko ile lofa ai le o ka ulanga le o ka ko me faia le ai le o me faia ka ko ke aro lof le ya moni ranga aka ko fika ye ile lofo le ku ave ako ngai ona ale makui le pale kui ona ale makui o fao ona ale makui o men ku o ale maka uki o le mai o ka ele ife Yesu tanga fai sa awan Yesu ya peke blaka mo kai me ave ku ko ngai e limo lawa la foi ka ulanga la kusiu fasio ki o ia ko ku ia so ko mangingo yo ngame le na ko ngai fai ka mai kala Yesu o na po ia na amata Yesu no fai lo ati no so tau na aru o ia Yerusalem mai fati ngai na fo me tele to ina wala foi tau lang sili lau tu si o fasi o kia foi o ia e fatu ina foi o ia le asa tolu o kai kai yang ai le pe ke ya ke o vau ya ke fa pe mai le li ia ma ya ke o le mea ele o le nga me ya ke o nga fa li o kwai le o ia o fa pe ya pe ke Satani inaria o yo tua ua fai oi ma mea o te tau sua iai wai le o mea le tua o e loko iai a o mea kangaka o nga whikarai a kwa i leo Yesu yon so ai se kasi e fia mun mai a kia a o ngi skai o ia ke ia ai ave ia no sa tauro i le mun mai a kia wa ai se fia fa saunga le muina no ola e mau ia te ia a o le fa mau no ola o na o e mau ia ia ele si kai minga le ka ko vai nge i me le wo mai Yesu me e o ye pa ka ma inga fa ki ngai ko ku resko ia ai mai pe ke ia ma o le me
me nga linga faali mai le ku sa uti ku ngaka faali ya ele ifefe ama vai le ka mai ele ifefe ya lo ki ya ele ifefe ku ele pale le u le ifefe o lo ki ngole ele ifefe acha langa le mea mungi o le ami o kongo le fa maungi ele ifefe yesu manua a ele ia una e oki a le wo mo fa lo e peke a fa be peke de ele o me nga ya leo ia ngala ki fia fa rongo na se kala wa penga e ke fia fa rongo na e fa se kala sa kangi a ruia yo ngami e ele ke mi na fa pe anga ko o lai ma ngai anga ko mi na fa o lai sheki ale lo o lo ke ko le nganga o kama lo ento mai ko ko langa fa penga lan me nga linga se se yu lan me ngoi me su sa si linga le fa ngo yo lan me ngo kai mi ang ko ya le ave ku pengo o lo ki ya mai kala la ofrece ele se ma ko menga ya lu lo si lo si fa ali le li fa mai kala yesu ya yu sa si linga le fa ngo oi ko se manga o ki ka ko wa yo ka ku ka ngaka o ka ko wa ka ku ko ke lo le le yo le ele ka ka ku fa ka ya langa o kai sa le mau tu sa le mau tino loko le au so penga yengi nga ko ia fa ali mai le ku kingo ka ngaka le mo fa ali langa mi ko mu le upua o uma le fa dia o le fisini la o le ale mele ka ku ma fo foi ka ku ma fo fo ka usi le upu mo ai ka ko do mo le mau tino ya e ko fa ali mai le alo le ye o ko fa ka ngai me ne sau me ne a ko ngoi bo wo mai a wao lo manatu ile ka kau fa ku sai ngal ki ngai ngi mo ko male man wi atali fa ali mai ya ke ka ko wao lo fa atali tali me man faia male nau le fa ali mai o ka li o le ku ya ke mila le ka ko ke ye pe soi fuanga mo lo ranga le fa mai po lo eva ile ka kau fa ku sai ngal ki ngal soi fuanga ngi ka ke male man wi atali o me kupu soi fuanga o me fe kulingi mai o me kau fa le anga mai ma kau fa se mai o upo lafo mai o sai me ki nga asia nga ole me lai ku ako me ka ku ki fo lawa ole mangui akali yo ale o mai fa dia mai ke ka ku ele popole ka ko po me kupu soi fuangi le ka ko ro fa andi mai ale alo yo ko mama ko fa dia mai le alo le ku asia e ko ya fio mai a Yesu ele ma fainga pero kalanga pa mai le si kala le mai wa lo fa kali me umana faia male nau le fa dia mai o atali o le tu eu o le saule la asa wa la ngol fa usa ese le sau o Yesu e fio mai ave le kale si a le umano fiku ko sanga saulo o mai lo o le mangia ali mi fa ngau le ela mai ku vai karo fai morta ngaka ile mangingo le lama ile o lo fa lingo le ia e lo le asungi o lo soifua le tuanga le ele suia le li kau ke le suia ia ka ko o kau ke le suia ia ka ko kongunga be fina ngalo le tuala ya Yesu ia e mangi lo nga ko kongunga o le fina ngalo le lo nga o Yesu Kristo o le lofa o le lofa fa me a Paulo ya Roma e se me ke foi ngo fa ke se ngai mai ka ko le lofa le po le po nga po le panga ki po le malai po le pedu po le alu ai ele fo
me vula ngai le ai mo se me fai e nga fa ke se sika ku a lo ma ka ku lo ma le mo ki mo le fia finge le ale me nga ke lo e ke se ai le lo fo le ko mo e ningi o Yesu e le mo fai se me fa ke se aisha na ngai o le mako le peru le fo ye o le mako le kao e le fo Yesu e o le sasa e le fo Yesu me nga ring fai mai e ye la se en fai fa ke ska le fai ska ngaka a wale me ai lo le o nga Yesu na sau ni so me Yesu o yo le mo fo mai kala pila la le o mo na le o mo kala na pila ele lo pila por memo me nan kala o ke va ko pe o vo se ku me Yesu a la vor me nga ma ngai e ka ko lo le i fa linga le nga le upo le ku ka ke lo ka ke o sa o le me la fe me ele na kala nga Yesu fo me e anu e winga mai le nga pa i so so nya ka ku ya e o kai fa mangaku le me finga ngalo ele me finga ele se me ele sa ule nga pa ia e sa we fa se me ka ke loko ye le ai o le me va mai Yesu e sa we o ya ka ko le me mo ya ka ya ka ko le pumong fa mangaku la ni lo ko la o le nga pa ia o ka ko e fa ka fo le mo yo ngim ka po lu fa e lu fiku ngai fa me fa unga le fa ka wa mai o le fa una fo o to mo mai ate e tu mau le ia te o to e le nga fo una o ina to se taxi ate o to ai fa pe una o ia te o to e le lava fa wina i me uma lava e moni fo le ai le ai sono pero fa pe una o so ia te o to ia o to tu mau lava aqui ia va a mai me mo io ele o ka ko ni me pero ale fa mai e moni foi le ai le ai so mo pepero fa pe o nga fo ia ke ku ia o ku ku mo nga ke o le mele nga ke fa ku mo winga nga ko i le fina ngalo le o le nga pa ia ai le mo pa so nga le nga pai ka mo sa idi ka nga mo so ska nga ke shano so ska nga ka fa o renga e ka ka ia ka ko we must have the power of the Holy Ghost to empower us for his will in this earth. Yeah. E kaunga ma rosi ya ka ko e le mana ya. Sai e lo mfia ngalo i langi aka ko bolo. E foi e ma rosi me nga mai foi kala kus po e ya ser pape. Ele o le fika ele o le ma rosi a le nganga o le ku so se me ana ke ma fo fai. Kalau le nganga nang kai inga langa musmusunga o fa ali mai le ano le ku sauro anu e mai le ngang pai o fai pai la le ngang pai o fai ro loko o fai ka ko loko o fai me ka te manga nga o fai le me o fai mai le ku isa o lo mo li mai le ngang ka ko nga ka ko o fa finge ma ka li o le ku inga wa ka ko lo o fai ka ko musuli o mo ke viso ele fa pela fa manga ko ile mano le to ai ko ifo ku ku ai ko fai ku ai ko fai le me ele finangaro ia ile ko pe mo fai solo bonga ele le ka ko lo fa sa ro le le me la se ele ka ko fa mo la maka ko wa alo lo foi le nga saua ko nyolo ka ko wa ka ko le mo le mo ngi fa ba ka ko wa asia wo fai o ka ko lo ai ku le me finangaro ile ya fa ali mai le ano le ku fa li le nganga le mi ko io le la wo ye le nganga le ngi o le nga lu le ku mo ya le ko ye ka ko ka le ko ka so nga kele le ko kele ka ko ka acha o le wo ko mo le afio nga le ko me uma ai fa ka wo le po po ya ki mo ke usi pa ia uma lawan mai le nganga le ko ai fa ko fa po o le ala me le manga o le me
ia le ai le tangata o le aku le e lo le mi kom e lo fa maom e lo le lofa e lo le mautino o e lo le nga ruenga le fai aisa nga o tangata o le aku ia o tangata o le aku le kalango ia pau e ka lia tangata o fa ngonga ia aisa ai e lo mo le mautino e lua e lua fa vau lai fa kai mai o le fa ngonga mali o le fa vau le mangui o ka pena inga mo ka ko e ala le lofa ku ngo Yesu e ala i longa sau alu lupu sa tau alu ku ngau ko e ku mau malo o le tala le ato ia na ngo ka ko fie fa mangaku le maliu Yesu wa fie fa mangaku le e ko e ku Yesu ai mu musu e fa sioki le ngasala ave kangwa inga ia papakiso inga le olang ia take over le nganga le tuape take over le fa o kanga le ku le winga nga lo pakisonga kangumia nga ko le ile maliu Yesu o ma papakiso ka ko maliu Yesu pe a fai nga e kalia Yesu e fai mali ma fa ora e lowo langa ai masi o lowo nganga inga ia tau nu ile mangi fa o fa ali mai le ku kingo kangak iyo ile ko ia se mea wa fo ime ka ke fai e ese mai mal finga ngalo le ku e fa se inga ka ku ka ke fai me uma kusa le upu ka ke fai me uma kusa o le musu mai o longa nganga pai pai langa lua nganga le o le nganga o le ku mo le nganga o le li la pe o me la nga le nga oso ku kana le li pe ke via isu mai e le o me nga ya le nganga la o nganga oso le oso vale le nganga la ke apu ale nganga le ku mai ta kangi ya ru ku o le me la nga ka fo sa kangi le so fiau ta kangi mo lo kai asia wa ko na wo fa ko na no Jesus akan o le me mo na fa mai pai Paulo o ka ko mangu malo ya le me Paulo ka o pe valo kusia a Roma o tato man malo ya ngai le karu Yesu ya ko fai ka wona e maka punga e suli mar kusi mo ko ni to suli manga fo sa woi mai ai fa tai le tu o le na fo ina mai le man malo ya ke ka ko talu ke riso mang malo le mang malo ya o le oki o ko fili ko umba o ke po pole so fu e o lai ni mai o e ki ngai ngai asia e ya ke ni fa nga kai ka ko wo le lang ai e po pole lo wa nga ngai ya ia lua mafuka male onga me ke fefero ya ka alo le li lo lang ya ke fefe o me ale vala au le ku o maro kai ni la lang anu le lang i fe do e me le li no me nga le ku puke fa mo ko la o la me la ku pole le i pule o ya ke pule lo wo ke pule lo kai io kai mi vo o soi fu ma lo ke o pule le ku aisa o me ale kai o malo kai ni la lang ai fa kai ya Yesua o mo ia sa unia de faul tanga mo io a ke fefe a ke popori fa markala Yesu i le luka ngai esfurua korua no ko fai ka o ke fefe o le lafu ma moi kiki wow finga ngalo o tuta mai fo ina mai de malo ya ke o ke fa ko kiki o mai ka ko pe ko kurua tangaka o le ekalesia ko e manga o mie ka ko le ko menga linga ma fa mai le ko o ke fefe lafu ma mo ki ko se ekalesia ko kiki fo o ke para ai o ke fefe aisa o lai ko ko le ko fa mai fo inga ma lo ke ko aisa langa fa lango me umai le ko e lo e la ko nga o le ko ya o si ekalesia ke lo ko fa ngalo ro pe ke le lo ko mai ko le
me ai o mea uma e mai le tu o mea uma o le oa so se me fa mai kala al fa ka ko ko fa mai le kala fa ka ia e ava i le kua i lau oa mali fa polo au me e o lo wola e o lo ka ko wola fa polo ka ko me ka ko ke ava i le waisa langa o le kua ma au mai o le kua fo ina ko avc le kua ma kupu mai ka ko ngina lan ya o ka ya foi ka ko o ese ngina lan ma ngai ana le ku o me o mai le ko pule mai langa si dia ku fa mali e ingo oi il fa mo yanga le ko o ia fo ia ki oi ma ele anga ru mga o fo si lo golam i me ke mga o le ai kalo le ko fa kai le ola fa kai le malosi fa kai lo fa kanga fa kai e sulu toto fa tai me umo e ka pe ngai ngam sa ngia mo ese na o sa wa ele se me pior kala yu awa ele se me o e at ele se me ai fa kai lo upo e fa ka ma ai mo e fa o lo nga ia o lo le manguio o ele tu ele ola e fa e ke le alu nga angoi fai kau fa le maka upo e lima koru kusia a isaia ngai le mau o e su kengi nga mali wai aisia la ngai le aise pe pelu le aise fa sa waya ke nio fa mai nga la ko kofi fa kase la ko ku nga mau pangka ya wala nga feo ki pangka ai le isau yesu bol le vonga umo fa ka kiele le plan le ko pero fika mai e ise yo ala fa mai ya sai le mau o le langi le o le alofa tu no le ale o le yo ka ko pi ka ke fi pe aka ko maro rusi pi aka ko mang maro in finga ile maro si orkingo ni pero ka le ai ile le meanga ile o finga ngalo ngare o le finga ngalo le ku ka ke o le loko mau lalo ka ke o lalo aisa la ngai fa ai ngai le ku ka to ke le fa ise meso nga le kala ngo sa o me ane ko ngi to nga ke vai o le wa ki nga mo fa bo la lo io ma ngi o le fiunga le ko kala bo yesu o le fa mo lunga e fa mo la o le fa mo lunga aisha la o le benga nga le sa yesu to me ele e me se no kulanga ko nga sa o ye fa mo la ai fa ka o le fiso Filipe rua Mira foi kau ai sia la ma ngai kusin ma ngai me nga fa mai nga o ka ko i la ngonga ngai i le ke a huli le mai o le me la ma le o kwa fa ai nai o ia i le tua mo fo ina ki a te ia o le swafa si swafa malava ngai ko kuri vai malava swafa yesu o le langi mai o le langi mai la o i lano o le langi mai ka u la ko faiva o malava o Yesu ke riso le li lava ia ngai ia le tua le tama Bueno, me tamai. Ua fa amaua lalo e ia ke ia ua winga fa kasi mai polonga inga ua fai o ia fa pesca ngata inga ia I lo foi o ia ua tino mai I tangata ua fa amaua lalo ia ke ia ua anga ua na mali o le mali le sa tau e mai mai sa o ai sue e au mai lunga finga ngalo ia ka oi kako le kare sia firia o le kare sia fa olaina o le ekalesia fa tuatuaina o le ekalesia e paia I luma o le ku aua ke mangaku whakawai lou tangata aua ke whape le lo se mea aua ke whape ifo a mea o ngia le ai o kusa pau umaka ngaka lalangi e silfanga le ku le harko inga ngaka ke iai e kukusa ka ko uma le alofa tu no le tu ele ese le alofa tu no le ku ele ese le alofa le tu ele va pe wa alofa nga o isala e mea I le alo kakala o kakala ele ku alo nga alofa tu no
wa kukusa kusa ka ko mo la mo ka ka ke ui toto Yesu ngai la fiafi ka ko fa ka ngo ua fa ali mai le tu ua fa ai lo ele ua lo finga ngalo e ala ila na upu inga ia ka ko lo male no tino le ai le upu me ka un ka ko fai le ai le upu le ku a wala e au ka ko wi le ai le upu le tu le nga ruenga ka un ka ko fai ka ko ke au ngai le tu le ai le upu o a me uma ka ko ke mangaku i lau ko kua malau o nganga e masi ka ko fai o finga ngano le tu la ai ai fi au le kua au ngai kusa mai manusi fo inga mai le kua ke ka ko fai foi ka kala ia ka ko kala le upo le kua langa le upo fa ali mai e ka ko le me ka un ka ko fai ia fai le finga ngano le tu ai le ka ko o foi o ka ko roko ai fai le me finga ngalo ile ku ni ke o ko fa pea o fa yaku a men le upo le ku ile ai ni ku e se lu mo le ku o ka ko o anga au ka ko o nga ko si me le ku ka ke fai lo mo finga ngalo ya le upo ma ai le upo fai ka ku spo ia ai se nanga ke lo ai le me e finga ngalo ile ku ya ke ka ko mai ale i se e kou whawha ko sumaleo. Ma kua le ngunga lenga ra o ia kua ma kau kia mea mai le kua o ngunga. Nea o whai kau a kua. O e koma, nunga e toma. Mena whai punga suongo. Ki nasa i tusi e yoba. Whai tau ia i le ai sola tau e le uvane. I le ai sola tau e uvane. I le ai se tasi e le i loa lona soa. Wa o lona fonga ua whekara e kuai. O longa nganga foi o ia na te whakotoina i nato. Ia ngā, ango, kako ko anga whai kau kuspa ia kusila le kua. Whamaia. E le ai sola tau e uvane. Koe whai mai leo lesi mele. Le ai se tase le lolo na soa. Kei loa le leia. O oio le kersiano moni e le ngaka e kei loa e langa kaukala. E kei loa e le olala e le olanga le olai. E kei loa le leia e ke whaalungo koa e kalangoa. Ke mana malama le. Ngai loa lea. O oio le kersia kei loa le leia le meka kersiano moni. Kei loa le ngangana e loa le olanga. Mea uma. E whaamangui ai ke whaalungo. E whaamangui ai rungo. Nanga. O ka ngaka sa iri le upo le ko. Ia whamaila o lisi mele. O lona nganga fo o ia na te whaaputuputu ina na. Ia nga. Le nganga o le ku. Le nganga o le ku le nga upu. A ola la le upu. A malama langa ko le upu. Pe a ka ko whaalongo le upu mawhai. Pe a ka ko kausi e pio kala Yesu o le whaalongo mawhai. Ua poko ma ua ilo le leile mea kau mawhai. Ro winga la. E wha poko inga i kako. No winga kala. O lo nganga lenga lua le nganga le ko le upu. Na fo nga lua mai le upu le yanga ko. O le nganga fo nga. Le nga lua ya ke kako. Iu. O lo winga. E fai kau ana i le fionga le tu. E wakua la le ko e ke oi. Le la ngonga le fai mai ele mele. Lan la ngonga. E ke le uvale. Pe e fai ya. E fai kau ye mai ka ngoya. Mai kau le mai ka ngoya kau si e le uvale no foi fuanga mo lo olanga. E ke ola manguia ka ke ola manguia sia. Tanga le ukala ngona upo le ku. E le ukala ngo se ka kongunga po se aonga po ska o le kala ngo mai. Le upa masa iri e ku se yo ba fai kau ye e ke lo le leia. Le me leve mai le ku o ke fai. Ma le me leve mai le ku ka mo fai me. La ngo se ka ke. O se ka ngaka e le fia. O se ka ngaka. Makua ingo. A ola ukala le ke so Ango fai kau ye, mai ka kalo le ku. Pa ali mai le wha ringo le. Pa iloa mai lea, le wha mata ino la upu. Fo ai mai le ngango le poko ma le maramalama. Le maramalama ilo loko la upu. Aisea, nanga ke wai uvane
ke ua wale lau fōlaunga ma lau whaatautenga. Wa, a e loa le upu a e kausi ei mai a. E le wale oi. Aya, e iei mangui o le ku. Asia, o longa fonga o wheka lai. Fonga leo le ku. Leo wheka, usa leo whamai. Wa o longa fonga o wheka lai e kuai. O lona, o le upu wheka lai le upu le. Ia. Usa le upu le leo whaari mai a kako peong whai mai. Usau Yesu, o yo le ako whakau mu le upu. A o leo le aka kanga mele. O longa fonga. Lau wa Yesu ale angang koi. Longa winga ya, o ananga ko peong whai mai Yesu. A winga mai ya. Pai loa. A wao wa mangaku kako ile upu mu. Ia fiafi. Ia. E le o se me kako ki fi ngau ai pe kako ki whaali e ingo kako langonga le ai o le fionga le tuo le kalangoa mai. Kalangoa ia ale me o longa o fonga o whekalai mai langa upu. Whailoa mai langa upu. Whamakala mai langa upu. Launga mai langa upu. Whaasoa mai le upu. O a winga o le upu le kua e whaasoa mai. Kau ke kala inga langa mi kongo sia langa waka ua mi kongo inga kako ongole. Le mele sa wele upo li kingo. Ie anga le sau Yesu e li kingo. Ele ai se kako wa. Ie waka ua mi kongo inga kako ie. Ie kako le leimo le kuongo rona toto. Ke leo mea o le fea ngainga e wha wau wha mau kuinga. Ie. E ke oki ai ku mau an wha le fea ngainga le. E le mo foi e se singa yo foi mai paulo e ia se mea nga ke wha ke e se ingi kako lero. It's fine. Pe ngo foi e. I le mama ai o mea nga ui i longa kingo. I le i fefe. Le foi sawa ia peke. Sa kangi anu kua. I le mea le kuanga ke loko e mea ranga iai le kai. Ke wha longo kua. O le anganga o le kua. O le anganga o le. O ki apo. Ia. Ma kua hole e maa ngai o o ka ngaka ngai lole kua mga kua kai mi o sata raka me sako mapteni kua. E asa o le afi ai mai e mawhai e le kua. Mawhai e le kua maa ngai o ngā hoi kalavou e lako ke le loko ke kele ma le e koa o lako loko ngā kuke e le mawhai e le kupua e le mawhai e mea nganga hi ngaifo e le lau ke le te pese ni a kua lapun o koi fo i le maa ngai o le au maingo o le finga ngano le kua i kalavou whamai mau ke le whai aku ia ke ora ngā mea e mawhai e le mako kua o ngā lawe ai mai e le i fora kou ni kupua. Ia. O le mea lengo foi o le mangai o le afi i le whake e senga i le alofo le koile. Ia. Mangai e o keimi kongi kangi e kongo o le lua o le ele mawhai. E mawhai e le kua ua whaari mai le kua ia kei kako ngake mawhai o mea whinga ka o mea whika e ui ei lo soifu e mawhai e le kua. O ngā whaare rei mea umai tusa o langa upu malonga mana pauan mea o kako whakarikari i le whina ngalo le tua. Nāre winga o kari. Kei mesa o mai le wara au le kua lo soifua o mai le wara au le kua ko e fio mai Yesu ia o le ngā o le mea ngai kaun kako whaia inga ia kako loa o lo iei kako whina ngalo le tua. Ngai e whiawhi ia o se mea maa ngai mai kala kuspa ia ua sau Yesu e whaari mai le tua tinu tangata. Ngai mea ka umaka ukumporo inga kangaka o mea ngā le ia le o langa le keimini o lo whaia kangaka. O sau Yesu o ia whaakau nguu ma whaia le whinga ngalo le kua kusa o langa upu inga ia sau whanga sau kako longa malo e whaau mai kako makua nge whiawhi koe whaikau akua. Mai
ua le ai fo'i se tāofi ese si lawa lenei upulilo la le ami o tua pa'ali mai le atua le tino tagata fa'alia lana ami tonu e le agaga o aia e agegu talaina atu nu ese ua fa'atuatua i ai o i le lalolagi ua aveina e lagi ae lē fa'akuakua i le li'i mai kaga e maua le manuia lewa mai o fa'akuakua i ai fa'akuakua i ai o le lalolagi ua aveiga i le lagi ae fa'akuakua la ia Iesu ia o le akaimi o'o mai lua la'au le tu e kākou o e ma'o po kākou e kalikogu ia fa'akuakua e ave o i le lagi e alu le lagi esa le au fa'aali mai Iesu mea uma ma'ali le kua e ake kākou mea meaga i laga upu ngi e ngofo kapega kākou ngofo sao mo le finagalo le tu leu fai mai ua leai fo'i se tāafu ese si lawa lenei upulilo la le ami o tua fa'ali mai le atua le tino tagata fa'alia lana ami tonu e le agaga ua ai e agegu talaina atu nu ese fa'atuatua i ai o le lalolagi o le lalolagi ua aveavei e le manuia ia kākou mafutaga lenei e feasi e iloa mo le mautinoa o le afioga le atua gake talatalaina finagalo alofo le tu ia fa'amanuia le atua le tatou mafutaga lenei e feasi ia aga lelei le atua sauni atu fo'i a taeao mo tapo'iga e aso sapati a taeao ia aga lelei malofagia le atua o tatou tagata a o le mea pulusili kāua ia e kākou loa ma le loko fa'amolalo le mea na sau ai Iesu sau e osi le ko'i lalo sau e fai le finagalo longa ma ia kākou maua le manuia i le mālō le ola e fa'avau ua uma matapeni ia fa'amanuia le atua le tatou mafutaga fa'amanuia fo'i e o lo'o mafuta mai le tula fa'amanuia fo'i le ta'ita'i o le tatou proklame ia maloso e fuafina ia ia i'u mea uma le vi'iga o le atua lenei afiafi ona o Iesu. God bless. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.